Je kombol bomo chini je program o je phaio joining khe phaiman bo panda bari kheno paiphlaiya hambai maya phaio. Bubagra ayuk lothok. Chini Greater Tipraland dakti dakti marinai. Chini Greater Tipraland dakti dakti marinai. Lamsogo. IPFT, BJP, CPM no yakarwi chini Bubagra IPFT yakarwi chini Bubagra loge pheno khabe khubai lamsogo. Tiprasa ayuk lothok. Tiprasa ayuk lothok. Tiprasa ayuk lothok. Bubagra. Tongmani o Jogobondhu o Rikutung Kombol Mairum Bagmani program. O program no chini program o tini joining wngphaikha IPFT yakarwi 28 voter, 28 numbers of voters, nine families ni join khaiphaikha. Chwng bono joto lamsogo. Chini Central Committee ni leaders rok phai kasuk paijak. Borom gana takhuk Khatung Debbarma, ani takhuk Biswajit Koloi, Suroj Debbarma, joto chini leaders rokno oro phaiwi joining la phaikha. O chini o program o, o Mairum Bagmani, Kombol Bagmani program o, nono jotono hambai. Thank you.